Mae'r Orencello yma yn syml iawn i wneud. Mae'n cymryd wythnos i aeddfedu, ond credwch i fi, bydd e werth e. Rowch e mewn potel bach bert a dyna chi anreg bach neis i rywun. Chi angen croen 5 oren mawr. Triwch beidio cael gormod o'r pith gwyn yn hwn, neu bydd eich diod chi'n chwerw. Rhowch y croen mewn i sosban gyda 200 gram o siwgr caster a 300 ml o ddŵr. Twymwch e ar fflam uchel nes i fod e'n berwi. Nawr, ychwanegwch sydd yr holl orenau at yr hylif yn y sosban a'i gynhesu. Rhowch botel o fodca mewn jar ac ychwanegwch y cymysgedd oren yn ofalus. Bydd hwn angen aeddfedu am wythnos. Mae hwnna'n arogydd fel parti mewn jar. Yr unig beth sydd angen gwneud yw i ysgwyd e unwaith y dydd. Unwaith mae'r diod wedi aeddfedu, hidlwch e mewn i bowlen a'i arllwys mewn i boteli bach pert. Fe wnewch e gadw am o leiaf mis.